Ahanba maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksabaga loinana ikok no na khuirumzari. Ngasi su channel asina nungairaba phungawari ama puduna lakjare. Wari asigi maming na Ningthou pambra Nungshibi Pambra. Wari asibu ibirakpana Pukkei Lambalmayum. Hauzik mayamgi mafamda khudol tamjarage. Ningthou pambra Nungshibi Pambra ahanba saru. Mayam punna taminarasi. Nungshiba. Nungshiba nanga changdamnabada. Nangondagi henba kanasu leite haina. Ayiba ayibi kayana. Nungshiba nangbu saithanari. Adubu punsigi chatliba khongset asida nungshiba ani. Iraibag asigi nungshiba. Amadi thamoida loliba nungshibi magi nungshiba. Makhoi ani sangdamnaba matamdadi karamba nungshiba no aikhoina khangadawriba. Chimbaldadi leibaki nungshiba na heli hairaga thamoidadi nungshibi magi nungshiba na heli haidoira. Adoiradi amuk chimbalga thamoiga kanana heli haina amu wahanga malakadawribra. Iraibaki damak thawai katkiba kaya leire. Adumna nungshibi magi damak thawai thakiba su kaya leitaba natte. Khungang amada lairaba hanuba hanubi anigi amata poksaba yamna tanba ahawbadi yamna chaningba amusau kauba ama leirami. Nonganbadagi namitaba phawba ahawba chabada madu tumnaba hotnabada mina taning daba pangangda ngangbana magi thabak oirami. Magi khutansiga kadar kanbaga kanamtana mabu thabak nekninglamde. Mapa mamana thabak sunaba kaya nganglabasu subinaba mana tallabada pambai karisu leiramde. Amusau ayuki sak saba toklaga mangonda thariba phak aduda mabuk aduna chingmuk wangkhai hiplaga nakhoduna tumlaga leirami. Mapa khoidum su ingkholgi akoiba sambal khaba loiraga halaktuna khoidumna sumang yaurakpada amusauna nakhoduna tumduna leiba adu ubada hay amusau Amusau mamiti pangdana chorol oina. Minai nangna ningthou engonda dumai law yabro. Lawriba naya do khara launa katholaga yongsak chabagi amangbasi kamsiloro. Hey, thorai masa. Manchong pak naidaba khangri do nang. Mapana sambal khabagi aremba payama pun aduna mabu akangba aduda kanna amtang kanbada khangpre khangna hawgolaga amusau. Kanano minai. Bazi oida. Thabak suba chatlani namada lukngan hawlaga nang di pukkai kay nathibo madu charaga sidoina tumlaga leiri boire nang. Chatkadabane pazi ngaiyak pothabane. Hey horan dang phajana tum hawjikidi thabak to hana chalor sal. Amusau phurit ama lengjamda yansilaga yam tanna mapaki badagi thongalomda thoki. Aduga magi matau pangalbagi manaktamda chatki. Wang chawkraba pangalba pakraba manangal adu humangna oro sentha. Jenglaba khwang aduda khudai amana khwangchetla. Chawkraba pambom aduda jantragi marina kanna phajin. Singjang ama pairaga uzaw ama khairaga leirami. Phariba masa asiga phajariba masaga siga masi ningthawoina pokadabada laina kanja ngauringaida soidana lairaba imung asida pokhalak poiramni amase. Pangalba singjang adu thamlaga Yaurakpaga nangi okman chimbal anido amuk khongba horabo. Khangde ni da. Ok chimbal panbeira khangde. Pangcha janingi. Amuchau pairiba khaiba sing mayam aduda yenglaga. Itawgi akhaiba sing sidi yamkreda. Itaw musibu kaidongnabano. Itaw pairiba sing asigi sisinafam ama leiri. Matam khara watli haiduna paisinduna thambane. Aduga akhaiba sing se uchan machi ngakta oisina karige. Masidi nangi tumba hanba koktuna lamba phangar. Amusau wahai adu tabada khangba saraga. Khangi dai ta oisu ai bu yamna pang badawna. Ai khoi nigi budhi loksing se sa manabani. Itaw wakhaldi manase. Adu nangi saktudi mananingde ko. Okna dai khomda leiwan maladana. Era itaw nangsu ai se sak thijara su magun nangdi leibani. Aduna aina di ningthaugi macha ibe mama lowsirana khallimni. Laurani. Ok ningthaugi masaibi mam laurani. Tanjadu da mama pakpi na chak sila ona kauri. Makhoi ani khut hamtoklaga chakhumda sanglei.
Amusau nangsu yauraklina lao lao hau hau taba khara saminasi yani yani ima aidi chak su jarakle mahau khitang tangla lore Amusau tengkot aduda yawa insang ado chakluk aduda pulap haitharaga chakhom chauna ahumlak hukpada chak adu loining chit yore Pangan badi chakhom amadagi hena hu haudre Mamana pangan ba adu cha haudre na magi sarupdagi tangkhai ama hapirei Madusu Amusau na pulap pairaga amukta da loisinkhre Pangan ba mamagi sak lere khangduna Ima ikhoi oi hairaga bukham aduda khut hamjeli Amusau nangdi oglabo Amusau maya adu sakhom chauna sairaga Ima kitanga oera Makpina phagi tawraduna Nangbu sak sarakle haidaine Yumdagi kitang charakpa aduna Chak saba toklaga pangan ba pukchau makhoi ani kaithelomda thabak suba thoglei Kaithel yaubaga kaithel phambi ima singna pangan ba ubada kausinduna phawbora singadu paikhatpiu hairami Pangan bana phawbora adu tap tap pamkhatuna mathang thamli Amusau na nakanda phamlaga khadang nomli Itaw aidi tumbasi yam nungai Itaw nangsu tumba nungai tradi thabak subuna nungai gadro Aina hek tumtha uga mang khuding Ningthaugi masai be masak phajabi amasung ui Panjaraba chawraba yum amada aikhoi ni wari toina sane tu ai khoi ka sei sanagi khodok ngakta sakta duga kusuduga machai be ma ui gaina asengmane maibina su laifau bada ise Ningthaugi yam naknaba mini haina toina haye Makhoina wari sanaringaida somda Ningthaugi manai amana Ningthaugi sangaida thabak sunaba mi thirami Kaithel phambi ima singna pangan bada khut thinduna taklami manai adu makhoigi manakta laklam Pangan bai se kanano Pangan be ikai khumna baga loinana aini asanba kari takpi gadaba Nang Ningthaugi sangaida chalaga thabak khara surusi Yani asanba lairi ba thabak khara si loidore masi loibaga chalasi ado Karigumba amata hangachaba yagadra Karino hayo Aigi tause thabak yamna phabane Masu yauna ikhweni laage Amusau famlaga leirambadagi phat hawgatlaga phawbora ama thangat ke tawbada phaw aduna mangondo oina nansinki Handaki phawsidi ngasagi ga manade sinai chaw mali Manina phibam siga tawrisiga Horen Ningthauna mi puro hairaga o asobo impuri isi kaigino na ingonda mu nganglaktana ba Amusau lanmi aduda nokningdana noksilaga Angamba aise phibamga thabaka khara khetnabane sida pairiba bora mapaisa aina paiba ngaltane madi masa solene kaya yahandrabane panganbana mani Athouba ma si thabakdi yamna kanbane mabuksu yam phabane mabuk budi phai khangline Purit asina fawmabu gose khumjinba chandadana loina pethoklaga leire Amusau su bubina ba haidana nokseli Aigi boi kai ba khangdraga loire Ningthaugi manai aduna phare khanduna makhoi anibu konungda pure konung hek yawbuga Amusau pangan bada khudom bi thinduna Mani sisini aina mangda toina uba aigi yumdo Asengbasu Amusaugi mangda konung asi toina ui konung asidani Mana Ningthaugi masa ibemaga toina phaminaduna wari sanariba ado khara changlaga Ningthaugi sangaigi singkhairomda leiba pukri akangba amagi manakta makhoi anibu puraga manai aduna leiba khara lawthu hairamlaga manai adu chakre panganba pukri aduda kumthaduna leibak tawba hokre Amusau sumagi heinabi pukri mapanduda phamlaga ngangba hore Ningthaugi masa ibema sanu lembi matarei sanarega konongdagi makhongna thoglei Adum lakpada lambidagi khara laptakna nupa amana leibak tawbagi makok amu likhalakpada urami Masaksu phajana udriba sakhangdriba adugi manakta jangningladuna Rajkumari gi thamoida khali Karigino nupa asibu aina asuk yamna uningliba Karino jongliba mihul asina amu Ita pukri asomda changlusi kana no yenglusi Hoi ita ibema Ado lambi sidi napi narang yamna songba maliko ita Asongba napi marak aduda thot khraba khongpak aduna tingkhangi chaina khangda jumna changki sanari pakhatna itai bema khong adu yaroi tingkhangna thinba tare haibaga ta khidre
Asum changsinki sanari sumatung tapna inay. Asum changsilakpana Chanulembi pangganbagi manak yauri. Lumlum lauba lengjum, pauragum paklaba nanggan, jinglap tawba kwang, mathang ubada masa adu hena langtak nagri. Makut masa pumbatu chunglakli, masinda tapna solay. Tamba nangbu kanano. Sanare ngasay kay mata Chanulembi senari ngayda uramde. Nakanda haifet yung thoklubada muksuk mo ba, inoy ba, saway miyoy man ba nupa ama, manakta pamlaga layramba do ubada kang break kang nalawri. Panggan ba makhol adu tabada tungda phat yung thori. Hek yung thokpada masak mataw pazakrabi. Laigi macha manbi nupi amana, may thong adu haraw momonok na layramba do ubada, nung sagi may sakyaw law na mangkre. Masada inglaban nami ba nung sinapurari. Awaba pumnabang mikupta da mangkre. Chanulembi luraba mit aniduga, panggalbagi nung sa mga napudatbagi, nganglap tawa mit aniduga. Manadaba mamit anido, amata oy na oyresi matagong, misana dun laikre. Sanaray na amo, ita, karino sibo? Asi hayraga sanaray na Chanulembi masani. Chanulembi tumambadagi hawat padaw na mamit anido, yeta oy da matakta kuyeng yengi. Chanulembi lalataw na, kaidawragi ita, kari habano. Ita, iyango to, sida layribase, sibu kaino. Iyango to ita, iyango mi. Ngasay kay di urude, muzaw ba mi amana, maya kathokay, mangonda yengbado uraga, Chanulembi sunok thori. Hoy ni ita, ay di ngasay kay, laybak laytong ni kaline. Amuzaw di moy nangang nabagat tabi po nate. Magi manglanda toy na uri pamasa ibe mana, ngasidi, taibang da uzaba pangba asida, Mangla taibang laga khangda khay maya ka thoklaga mamay ka kupta khayeng dunale sanaray na tambas thapaba kari lamlendagi oirabano koloi minglena kari kaubige amusaw na tap law na laklaga mana oina khumlei aigi ming amusaw arapa khumgang amadagi lakpani madu tabada makhoi ani kanna noklaklami sanaray na oh somgi mingdi ngasai na khangle amusaw kauramni haiba Laybak tawiriba manja asigine itana khangninglise Pangan ba Chanulembi da haiphet yenglamlaga sanari da haire Pangal ba kawi itaw asiga ikhoyeni khulpulle Chanulembi masingdadi wahay amata haide adubu thamoidadi mathanta ngangli Nupa si uraga karigino aigi haksang loina sithabagum tawriba aduga mihul asina kanna chonglakliba imit asina yengningna yengba ngamdriba chimbal asina wahay amata tholakdriba masibu karino sibu nungsiba haibadura ita chalasira laigi thogal tawbagi mayam loina ngainaramlani Chanulembi hairaga chimbal aduna masa taklamdana nungsiba minok ama pangalbada noksinki Pangalbasu karino khanduna chamamna namako khotuna lehore Khwaidagi nungairibadi Rajkumari Chanulembi na nokliba adu amuzaw na mangonda noklamlibani khanduna haraw na maya kathoklaga manglangi wakhan sagatuna lehauba aduni Makhoi ani chatkraba matungda panganbadi kaisu khandana leibak adu amuk tawri amuzaw di harawbana loire Itaw aina haidro aigi mangda sunaibe masi toina uyena ngasi yengu aigi laibakse mangi nungsibeduna inakta laklaga nungsibino ka noksilam lese itaw as aidi pungaw re itaw Pangalmayum paktaw na tumina soli Mondrang di nungairi noksilamin harawri Magi chaksaga apakumamba mamay sida noklam liuram Ningthau gi manay ayangba prap lai Nakhoy ni ngasi gi di loisilasi hayeng kharanga na amuk laklaga thabak atopa kharaga surasi Asan bai khoidi lamlen lapna lakpana hayeng kharangan badi ngamjaroi kamdau sige san ba Manai aduna ngahak khalaga phare adudi aina khoi ani bu mafam asida leiraga thabak sunaba ningthau do hangajarage phani asan ba aikhoi ngasi gi yaujakrage Pangalba amuzaw makhoi ani mambana hankhiba tare haina phingna mayumda lai Itaw aikhoi ani hayeng dei konungda leidi nungai ni ko Ahaw basaga chardana phajaba mafamdaga layana nungai na ikhoina leidoise athum mahau chaba nate thabak subani leidoise
Makhoi ani asum lakpana magi mayum yaunare. Pakpina Panganba kaidawre ngasidi thengladi. Ima ngasidi Ningthaugi konungda thabuk suba chaluri. Kaino haisibo nangdi karamna Ningthaugi konung aduda changluriba. Aikhoina kaithelda thabuk suringeida Ningthaugi asanba laklaga aikhoi anibu mana puduna chatpanima. Adudi makhoida nang kanano taklambro taklamdima. Hayengdagi konunggi thabuk sunaba mafum amada leiro haire. Hayengdagi konungda leiba taraba. Ima isana matam kayadagi ningjaduna lakpa hauzik phangdoraba. Mikupna hum singna haina singna chakadabani. Phari adudi hayengdagi aina haikhiba thabak ado sangsinba haurasi. Hoima nacha imagi yathang punsi supagi hikopjaroi. Imana sinba poram pumnamak nasana tawjagani ma. Ngasigidi chaklen charaga potharuro. Hayeng nonganbaga Ningthaugi konungda chatnaba. Hoima Mathangi numitni Pangalba amadi amusau ayuki sakngan charaga Ningthaugi konungda chatlami. Itaw, aidi ngarang nungdangdi tungkun talo sungya yadri. Mit ushile masay bima, pangthokle masay bima. Mit ta udana le. Aise, mana nokshilambaduddagi angaw boyri ita. Hanagi ngawduna leiraba nangbo amu kamay ngawdino. Masay bima se. Aingonda di wakal amadi khanba male. Magi tungolam laga yinglamido. Mana aingonda kaino amadi khanba male. Nungaybiyu itaw. Hayeng hangchita ngaire. Lamhuina kapadawna kapkadaba. Makhoi ani wari saraga lakpada Ningthaugi konung yaure. Hek yaubaga Ningthau kanjauba leptuna leirambaga khanghaudana mayoknarure. Ningthau kanjauba Ningthauni haiduna mangak yamna haigatba. Lairababu hanthana yengba. Prajagi I chupa kana amatagi mawa lawdaba Ningthauni. Panganba amusau makok no laduna Ningthaubu ikai khupnaba uli. Ningthau kanjauba mangak adu thekatlaga Khol khara warup na hairi. Kana no makhoina. Ningthau manai asanbana Iningthau aina hangatchakiba konung ase thabak sunaba haijakiba makhoi anidun. Thabak sunaba hairabadi minai tare. Adudi makhoigi thabaudu pirodana asanba. Phagani Iningthau. Taribra na khoi ani. Laikhong sing asi sengdoklaga laikhong sing asida leiba khara thomjelu chalo. Makhoi ani phagani achanba hairaga Manak adwaida hauba leising adugi leikhong sing sengba haukre. Matam aduda khulgi mioi nupa yankhai muklak laga Ningthaugi manakta leplare. Ningthauda makhoi loina khurumlare manai asanbana. Kari lere khunja mayam laklibasina. Kari hainingbale. Iningthau. Aikhoi Iningthauda karigumba amata hangatchage lakjabani. Kari lere hayo. Nupa aduna makha taraklami. Iningthauna handak chahegi phau sangpai manga Yumdong khudingi Iningthauda katkadawani haibiba adu handak kumdi ising isauna phau loina thumkhibana phau phajana lokna haudre aduna sangpai amamam khakta kacharagi haiduna lakjabani Ningthauna sauna lawri kore nakhoina sangpai amam piraklaga aikhoina kari jaraga lei haibano nakhoina nayumda phau kaya losilaga thamlaga aikhoidana khitang pige haiba yaroi chongya yaroi nupi amana Iningthau Aikhoigi awaba ase amukta khangbiyo. Aikhoida mateng asimadi pangbiyo. Aikhoi Iningthaugi khong paiduna khurumjari. Kana lei. Sida leriba pitat padaba singje phuraga. Thongal wangmata tangthokho. Manai singado sensilaga phuba haurakle. Ngasai khaita aduna leiramba panganba phat hawgalaga changge tawi. Amusauna pharaga panganba saukhina taptho. Aikhoina kashu tawba ngamgadaba nate. Nangi wakhalda amta phatho. Ishorna sanaba lila ngaktane. Kanbinaba ama soidana lakhini. Tanja aduda masa ibema Chanu lembiga mataroi sanarega suthogli. Chanu lembina makhoibu phubigano. Karigino asuna tawbiriba. Makhoibu phubigano. Tokpiro. Chanu lembina mayambu khamnabu honai. Madu ubada ngasai khai mai haukhai sauriba panganbagi thamoi ingthaki. Aduga mapukningda khali. Ningthaugi masanupi oiraga asuk phaba. Asuk minungsi sawa. Ningthau asina phatriba asiga kayada khetnariba. Ningthau kanjauba sauna. Kana lei. Chanu lembi asisu phajalo. Ningthaugi masanupi oiraga mayamda asiguma thawong utpa. Yamna lemde. Mabu phajalaga imungda pusilo. Manai kharana Chanu lembigi makhut ani adu paiduna chinglaga pusinki. Chanu lembi kapna laurami.
Ipa Ningthou, makhoi bu phubigano, makhoi bu phubigano Ipa Ningthou. Ningthou hauna kauri. Ipa gi Nongthang, Ipa gi Nongthang. Nongthang Ningthou gi machanupa amata poksaba oibana chaningbada cha thakningbada thak tawduna leibagi haunabi yu pai khai thaksilaga ngauraga thogli. Wang chawkhraba masa aduna khunjar sing aduda nupa oigera nupi oigera lak tana langba hori. Matau adu ubada panganba makhut ani adu khutum kanna tasilaga mamit adu ngangsak ngangna khanglaga le. Mamagi pautakna kanman khibana mahak upai leita khudum singna yengduna leirami. Mayambu phuba saiba adu henmalakba aduda yengba ngamlaktaduna panganba paraparap changsili. Amusauna khamba nang haudre amusauna khali. Oh, loredana ngasidi. Panganba Ningthou gi manakta changsilaga sat khurami. Ningthou, makhoi bu phuba hatpagi mahutta matung manau tawdana ba pena laknarasi. Makhoi bu konung asida bondi oina pharaga minai oina thambana phagadra haina nanaina hangachari. Ningthou kanjau ba ngahak khallaba matungda achan ba inai sing phuba lepo makhoi bu chai ama ani phubu do ai pende. Makhoi sing asi konung asida minai oina thamlaga mating thokna laknasi. Makhoi bu kaisum sangda pulak thamjilo hayengdagi minai oina sijinasi. Nongthang amadi manai sing aduna makhoi bu pulap phaduna kaisum sangda thamkhre. Pangalba khanganda mamon noklaga tapna soli. Aigi lanmi yang khai amaga leirabako. Somdana sanareina mata sanu limbi bu themjilami. Ita kaplanu sitoklo. Karigino nangna lawmi sing adubu phuraga asuk thawai wana kaplibadi ita. Khangdi ita. Aidi lairaba mi sing asi yabna nungsi. Makhoi bu tati tawai tawbase ai yengba ngamde. Ita nang sa Ningthou gi i oirabasu tonganba top topa i amasu seli. Karigino khangde. Ipa na ningbaga. Ai na ningbaga yabna thikna khene. Sanare mata ibe magi wakhal khara nungaina ba haiduna wari ama haujali. Ita aikhoi gi thabak sunaba purakpa tamba nupa do aidi yamna jaksakhre. Nupa da nupa maladana masaktuga aidi magi maong mataw do yengba yam nungai. Janu lembi mapi adu taithoklaga. Ita tamba nupa do mabuk mapausi yamna pharamgadaba male. Pukselbu senglabadi aigi manja oibada karisu kaidi ita. Kariya nangi manja. Adudi ita nangsu thumandro. Thamoi masak phajana khangbasu natana. Janu lembi haige haidoklaga amu ikairaduna. Manja haiba nate manakta nate masada nate ikaibana makhut adu khalami. Khangjare aina phagi tawbani ita. Ita aina khanjariba asibu manabu khanglamgadra khangde. Ai itanda pangkhanda khaluraga manadi kaisu khanbiramdrabadi. Manadam hena pamlamdoine masai be magi phasa khraba saksi uba numitagi madi nangi wakhanda ngauramlani ta. Magi thamoi masak amta khangbir oi itana. Hoi ita itagi yathang hikdok zaroi. Asumna matam khara Janu lembi pangalbagi wakhanda angaubi oirami. Masa thengnaragana momon nokjaba natana upai leijaramde. Udre khoirangi uri yengjaba natana upai leiramde. Sanareisu panganbada Janu lembigi nungsiba phat hekta hairamde. Magi matagi punsi loinaba oigadabana yamna kupna thigatlami. Thamoi masaksu khangnaba hotnarami. Somdana konung aduda thabak suna mamana pirakpa pautak pumba tawrabi. Minai oina thamliba lawmi sing adusu tanja phangba matamda tumin langi lalong tambirami. Ningthou kanjauba amadi machanupa Nongthangdi nupi amadi wayuda ngauringaida panganbana tawriba singada khanglamde. Nongma panganba amuzau amadi lawmi kharaga thabak suringaida manai amana kaithel-dagi Ningthougi hauraba chana thaknabaga wayu laibak chaphu aniga lukmai amada haplaga puduna lai. Pangalbana khwangchit aduda kiramba machin atumba thauraba nung khara manai aduna lakadaba lambi aduda chaithokhlami. Manai adu lukmai adubu senaringaida khanghaudana machin tumlaba nungsit sing aduda nechinbada tugi tawi.
Pangan ba sensilaga pot adubu ngakpi. Nupa adugi makhong adusu nungsing aduna soklami. Asan ba? Pot singase makhada amta phajana thamsi. Ai khong ani mak loin I thokli ni sidi. Khong sidi na habana ne thabang ngamdre. Pangal mana magi khwang da kiriba phi ada masjid lama sagai raga kisinbi aduga lumai adu pirami. Ibungo ai se chatpadi ngamdo manre. Pot asisu thuna ningthau da pirabadi ai amuk chairak phanglagani. Ibungo na mateng amuta tawbiduna ningthau da pot asi khara pibirabadi yamna nungai jagani. Horen ningthau na chailakladi. Adubu manai aduna haiman badagi panganba potching adu mana oina paikhatle. Manai aduna ningthau gi leifam amadi lambi sing phasana takpirakle. Panganba pot adu puduna ningthau gi sangai manungda changlakle. Tapna tapna mamit aduna kanano ama thiduna changli. Mana thiriba adu su phangdre. Ningthau gi manak su yore. Mana pot adu ningthau gi mamangda thamle. Panganba mafam adudagi hek tholakpaga isingi pun asauba ama kaibagi makhol ama nakanda tare. Masina pot chai mayam se loina thugaibada loire masi. Ningthau na ahal adubu kaubada pangalbagi mamangda sitlaga tarami. Sanglaba masamado ipapha. Mamai adusu koi mayamduna khumjillaba ahal aduna magi mamangda soklaga taraga leiba aduda mana haiphet chingkhatkena konkhatlubada pangalbagi thamoida ihil ama phawrami. Ahal adugi mapi mara chelaba mamit aduna yenglakpada panganba khanghaudana taswanana machindagi wahai ama tholaklami. Panthau haiba wahai ama. Ahal aduna mangwanda munna yenglei. Munna ngahak yenglaba matungda mamitagi tarakpa mapi aduna marol khara pangalbada hairamlaga hawgalaga chakhi. Aduga akaiba pun machesing adu khunkatlami. Pangalbadi ahal aduda tuminna mapi ira chen yengjaraga leirami. Ahal adusu khungatpa loiraba matung mangwanda hanna yenglamda chatkre. Panganba tapna tapna makhong adu thangduna tholakle. Panganba tapna tapna wakhal nungaitana tholaklingaida amusau panganbagi manakta soundda prap lai. Ito ayam sauningi ito. Kaidawri ito. Mangsida ningthau masa ibi mase aikhoi ni nungai na wari watai chilokna duna leirame. Aduga ngayak leiraga masak khangdaba masa mau phaba nupa ama laklaga makhoi ni makhut samlaga chatkhibai wani. Nungthil sida mangba mangoi baine. Hori nungdang mu mangbada nangga ung chatminaradamni. Adudi khara ngan halase. Ngasidi aluba thabam leireba. Yari nasaktuga. Asumna makhoi ani wari sanaringaida janu lembiga sanariga naklami. Amuzaude makhoi lakpa ubada ikai nungsi yanana makhada yengtharaga makhongadu kaw kawdana leikre. Panganbadi kaisu khanda thabak sukre. Sanareina tada amuzau nungairibo. Tada kaina mi atopana taraga saunaba ibung kauro. Ikaibna loire daidi. Ho tada ibung amusau nangna asuk phajari se karigino. Amusau yamna phajaba minok ama tawraga khwanga melaga asan bi isani bema kari lege. Magi maongduda makhoi ani noi. Pangalbadi magi tawum thopa thabak suraga leiba aduda janu lembina sanaragi puksepta khujina sektuna hayu haibagi maongda ingit tawi. Eya nai heida. Ay haigise. Ibong panganba thabak tu ngaktang lepiraga itagi mating amata pangbiyo haibabu. Asanbi kari tawsige takpiyo. Kaithel da pot khara leiba chatkadaba aikhoi nupi ngakta chatpado nungaijadaba ibong su ngahak chatlusi haibabu. Amuzawna karan phat launa tasilei. Itawse thabak yam leire ai going chalasi. Janu lembina talle haibagi maongda sanarida makok nomi. Sanari wakhal tari. Ibung di saraba nungsa asida chatlabadi phajakraba sakto thikhidra haina nasan aikhoina pakhatjaba. Aduna ibungi thabak singa do ibung amuzawna oina urum asida tawbiro. Amuzau pangalbada amuk yeng sanarei janulembida amuk yeng tawraga lehore. Aduga tapna soli. Sanari se aigi taw pamba male. Masak khuti asiga ukabi akaba maladana. Makhoi ahum su tapna tapna konunglomdagi tholakle. Manai taruk amasu laptakna inarami. Ibung se chin khara lumme masak kayam chanade. Asanbi yamna ngangbadagi maruoiba khara khajik haibana phabra khanjaba. Maruoiba
ita ibemagi wahang amata hangjarake khumbigadro. Janu lembi sanaragi pambom aduda angang masadawna chejet konsili. Huran panganbada yenglamba mamit adusu makhada ikaina nonthaki. Panganba kaisu khandana takpiyu asanbi. Aina khangboirabadi khungjage. Ita ibemase ahing masing yamle. Tumbam safam khanglaktaba karigino khangbibra. Wahang aduda Janu lembi mamon noksei. Adudi karigi oiramni. Amaiba amada layenglabadi khangani. Ho ita se amaiba kaya sanade. Nangna khara yengbiba yagadro. Aina di karamna. Adudi anaba itado oina hangbiro. Sanai bema. Tumba chaba yadriba sibu kari maramgi. Janu lembi masadu thakatna kari haidoino khangdana choirol oina hairei. Ai ahing tumba yadrise. Aise nangi wakhanda nangbu nungsi. Wahai adu haiba loidringaida nakandagi nupa amana Janu lembigi makokta thangsang amana haidarakwa adu panganbagi makhuna taplauna phaki. Aduga sawkhraba khongpakna nupa adugi thabakta kawbada nupa adu pairaga taki. Adubu thangsang adudi magi makhut aduna isadum chadum taraga pairaga le. Janu lembigi manai sing adudi makhoida landarakliba mi sing aduna thangna yanbadagi loina soklaga leikre. Landaba lakpa ataidusu Janu lembibu hatlagena sensilakpada panganbana mana pairiba thang adugi manamna tharaduna mayam adu mathang phurami. Khara amana khongpakna kaw khara amana pairaga lang makhoi loinamak panganbana phubadagi soklami. Makhoina ngamdraba aduda landaba lakpa nupa amana laurami. Leibak miyamgi yeknaba makhoibu kallibu karigino. Panganba Janu lembi amadi sanareibu magi maningda chawraba pambom aduna khanduna thamlaga hairami. Patribado makhoira natraga ningthaura amukta khanthabiyo. Mapa mama patraga masasu phatti haibagi wayendu sumra. Makhoi ase nakhoigi isagumbane. Panganbagi wahai khara aduna sauramba mayamdu sauningba khara phakre. Aduna makhoigi asokpa mi mayamdu puraga mafam adudagi chatkre. Janu lembi panganbagi matawduda yamna penjakre. Khanghaudana sensinduna panganbagi paklaba nangal aduda chejet launa konkre. Nupi oibigi ikai nungsi loina thadokre machinda toina solei. Ibung nangbu thamoi sena nungsi. Nangbu yamna nungsi. Tauriba mataw adu sanarei di maya kaaduna munna yenglaga leikre. Panganba Janu lembi bu nungsi jarabasu. Mamagi pautakna kankhibana thamoi nungda tupinna nungsi jaba natana kari sungamlamde. Goliba Janu lembigi makhut adu tapna loktholaga. Sanai bema. Aidi tolabadagi tolaba minai masani. Sanai bemana khalibado tayonare. Janu lembi nungsi pirang mamit anidagi sinthana. Ibung ai nangi wakhanda tumba chaba yaraktaba thabum masing yamlakli. Ibung na minai mapokta hinglabasu. Ai sananakta minai nubi oina leiziragi ibung. Adu yari Sanai bema. Ining thawna khanglabadi ai amadi ai imung mano. Ningthaugi akanba chairak soidana phangani. Chairak phanglabasu aisu phangminagani. Asanbi Sanai bema se thembiduna pubikro. Ai asokpa singasi amtu yengsilukige. Pangalba asokpa mayam adugi manakta chenkhi. Sanareina Janu lembibu themjinduna koninglomda pukhi. Ningthau kanjauba pau adu tabada sawbana loire. Kaisu leitaba longmi minai kharana machan pida amadi magi lanmida landara e haiduna sawbana loire. Kana no phangnaba thirau aphangba mida mana chawna pigani lauthokre. Pangalbana asokpa manai singadu sangari amada pulap haplaga purakle. Ningthau kanjaubana Panganba nang naigi isha nupigi thawai kalakpa sigidamak yamna thagale. Se sigi lengan phi asi nangi thawna dugidamak mana oina pirabani. Pangalba ningthauda ikai khumnaba ullaga phi adu laure. Ngasidagi nang minai oina leiragano. Aigi lanmi oina leiro. Kana lei. Manai ama sangsilaklaga takpiyudo sanayathang. Pangalba se lanmi gi shena chanaba khulai loina pibiro. Aduga ngasidagi isha nupina chathokpa khuding maabu sulanmi oina pugadabani. Pangalba manai aduna lanmi gi phizol thonbire. Painaba ta amasu pibire. Amuzausu magi matawna lanmi oikhiba aduda
Khang bangam daduna, hai ni hairoi khangda Ningthou gi manakta changduna. Ningthou, ai busu lanmi oina lehenbiyo. Ai su sanai bi mabu kanba yaujagadabani. Aduda sanai bi mana lehoro haibagi lehobani. Natrabadi aina yeknaba pumnamak loina loishingadabani Ningthou. Hoi Ningthou. Itause, thauna lingjen yamna phaba mini. Ma busu lanmi oiba yanaba ayaba bibiyo Ningthou. Amusau lanmi oihenbadi araibane. Nangi puktuda chagadaba phirol aduni luribase. Amusawna Somdana chanu lembi wakhal nungai ta ungduna leirambani. Sanarayna panganbagi pau adu tambada haraubana loire. Magi manakta panganbana leirani khanduna momon nokserami. Mathangi numitni chanu lembi ayuk nganta haugatlaga masa sengdoklaba matungda sanaraybu kauduna phajana kihalami. Lairiba phirol mayamdagi karambana phajabage haiduna sanarida khalalaga settarami. Phajana leitinglaba matungda makhoi ani panganbaga amu chawgana lairiba mafam aduda laklami. Makhoi ani su machai be mana lakpa aduda masa adu thekatlaga ta adu phajana pairaga leplami. Masa ibe maga sanariga lakpada makhoi anina makok nonduna ikai khungnaba ulli. Amu saudi mamit aduna paitakna chanu lembida yengduna noksei. Sanarayna, ta amusau, lambi thingbiri se karigino. Thingjadi asan bibiyam. Oh, nangna thingba oiramdre, nangi puk akangba asina thingba oiramle. Chanu lembi noklaga panganbada yengzei. Panganbasu mangonda yenglamba aduda thamoida dhon thinbadawna mihul adu songlei. Amusau su chanu lembida yenglaga noksei. Tanja aduda Ningthou gi masanupa nongthanglai. Isan, atan balanmi singasina kari tawraglino. Kari su tawdi ibong makhoida mateng ni zarambane. Kari giniba, makhoi aside khoi gi minai ne. Taw haigadabane. Yadraga magak illaga tawhangadabane. Amusau machimbal chiktuna sauraga lei. Adubu panganbadi kaisu tadabagum yamna lemna nokphet tawraga lei. Sigumba maong asidani chanu lembine hena ngauzaribase. Nongthang nganglaga chatki. Ibung saunu ko aikhoi ibung nongthangse asumna sungangbane magi heinabine. Amu saunu oina khommi saudeda aina kamaina saudoino. Sanare tapna soli. Masigi mamai jaga akaba manbase pharagang takharponi. Manai ama laklaga makhoi anibu ayuki lai khurumnaba mama ibe mana thihore hairaklami. Chanu lembi tapna panganbada chacharuki ke ibung Panganba mamit na khara noklaga phagani sanai bema. Numit adugi ahingi athengba matamni. Nong su kanna churi. Chanu lembi panganbagi wakhal na tumba yahallamni. Phana kuina manglan sagatuna mathanta momon noptuna lirambani. Maikai khangdana humlakpa nonglei nuksit amana magi mamita panganbabu yamna uningba phawrami. Mamit aniduna magi haksang amadi makhong anidu puduna pangalbagi manakta puduna chatlami. Panganbagi ka yaure. Thongi ahobadagi tapna yenge tawbada thong adu mathanta hangdokre. Makhut aniduna thong adu tapna pairaga chipthaduna yengzei. Adubu amusau mathanta tumlaga leiramle. Panganbadi leiramdre wakhanda khalakle ahing asida kadaida chatliba. Thong adu tapna lolamlaga Maabu thiba mapalamda tholakle. Nong kanna tarabasu Purnima numit oibana khara arapada laiba lai uwa mami sami uri. Panganba kadai dilai krabage khangningbana kallaba nong marak aduda tapna tholai. Koithi thiraba matungda pukri asauba adugi mapanda nupa amagi musiba mami ama urami. Akiba laitana manakta tapna sangsili. Manak naksilaba matamda panganba masin tumlaba say asangba khara pairaga pukri mapanda leirami. Ibung panganba mamay patlay thorakpada chanu lingbi leptuna leirami. Panganba makhutta pairamba machin tumlaba say singado makhada thadaki. Ibung thenglaba ahing asida kari tawbiramba. Panganba khumlamde mara leiraba mi amagum tumina leptuna leirami. Chanu lembi mamaida sintharakliba nongi ising aduga mamitagi sintharakliba pirang aduga punna sinthana hairi.
Ibong, nang kanano? Panggan ba kumde adum liap tu nali. Janu lembi kap ngang la duna kana lauri. Kanano ayo? Nang kanano? Panggan ba makut ani adu wang na tanggalaga konjel hauna ay laybak asigi ningthau ni hay na hay baloy dringay da grang law na makul thok na nga laba may ngal amagaloy na makoy anigi maya nak na akan ba nong mamit paglami. Maduda janu lembi kangaw da wakal ta da na laymay da long na hay thaki.